Быйылгыттан социальнай эйгэҕэ элбэх уларыйыылар киирдилэр. Нэһилиэнньэ кыаммат, кыра дохуоттаах арыҥата социальнай өттүнэн көмүскэллээх буоларыгар туһуламмыт программалар Таатта улууһугар хайдах үлэлииллэрий? Бу туһунан биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Ааспыт сыл пандемиянан сибээстээн үлэтэ суох гражданнары учуокка туруоруу быстах кэминээҕи быраабылалара бигэргэммитэ. Бу дьаһал быйыл өссө үс ый уһаан биэрдэ. Манна даҕатан эттэххэ, улууска үлэтэ суох киһи ахсаана былырыыҥҥыттан икки бүк элбээбитэ бэлиэтэммит. 2021 сыллааҕы үлэтэ суох буолуу, буолуу иһин пособие кээмэйэ бигэргэннэ. Ол курдук, пособие алын кээмэйэ балтараа тыһыынча буолар. Онтон максимальнай пособиебыт бастакы үс ыйга районо коэффициены эбэн туран 16 тыһыынчаттан тахса. Онтон уже үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс ыйдарга бу пособие сэттэ тыһыынча буолар буолла. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн үлэлээбэт пенсиялээхтэргэ пенсияларын страховой чааһа алта ыла үс бырыһыан улаатта. Онон пенсияларыгар ортотунан биирдии тыһыынча солкуобай эбилиннэ. Бу тыа дьонугар дьоҕус да буоллар көмө. Улууска 5402 пенсионер баарыттан 3228 пенсионер улааппытынан пенсиятын ылла. Таатта улууһугар индексация түмүгүнэн үлэлээбэт сааһынан пенсиялааччыларыгар пенсия орто кээмэйэ 17 тыһыынча 5 мөһөөх солкуобай буолла. Бу тохсунньу ыйга буллаана мин тыһыынчаттан ордук эби эби ыллым, улааппытынан ыллым. Киһиэхэ кыра да эбиллибитэ наһаа элбэх дохуот курдук буолар. Үлэлээбэккэ олорор киһиэхэ сүрдээх элбэҕи эбэр бу. Нэһилиэнньэ кыаммат кыра дохуоттаах араҥата социальнай өттүнэн көмүскэллээх буоларыгар туһуламмыт программаларга быйыл эмиэ саҥа сүүрээн үгүс. Безбрейная среда муниципальнай программалаахпыт, кэккэ оскуолаларбытын, холобура, пандустаатыбыт, звонок турурдубут, бары өттүнэн барыта үлэлэр бардылар, оскуоланы почти барытын бүтэрдибит. Ол иһин гражданиҥа киһиэхэ бастыы группалаах татар инбэлииккэ благоустройство киллэриитигэр диэҥҥэ үлэлэһэн эрэбит. Бу уларытыылар үксэ дьон-сэргэ олоҕун-дьаһаҕын тупсарарга, дьиэ кэргэн туруктаах буолуутун хааччыйарга туһуланар. Онон инникитин да болҕомто баар буолара саарбахтаммат. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.